Arctic Circle Race 2004 marsip 26-ani 28-ani ingerlanneqartussaq piareersarneqaleruttorpoq. Aaqqissuisunilu siulittaasup oqarpoq tammaarsimaarfissap sumiinnissaa aalajangerneqarsimalereersoq. Meeqqat peqqissusaat paasisaqarfiginerujumallugu første klassimiit femte klassimut atuartuni misissuinerit ingerlanneqaqqammerput. Nakorsarlu oqarpoq misissuineq pingaaruteqartoq. Royal Greenlandimi sulisut inuttut ineriartorneq pillugu pikkorissarneqarsimasut oqarput ulluinnarni suleqatigiinneq nuannernerulersimasoq. Sisimiut TV tallimanngornermi februar 20-ani 2004 isiginnaarluarisi. Aallakaatitsinerput naajartualerutsigu meeqqeriviit ilaanni anaalerivissiortunik aamma takusaqarumaarpugut, sapaatiuppammi ulloq anaalerivissiorfiusussaavoq. Taava aamma Dikujarilinnut nalunaarutigilaarsinnaavarput. Dikujarit pillugit arlaannik Sisimiut TV-mi nalunaarutissaqaraangatta nalunaarut taanna infokanalitsinni tamatigut atuarneqarsinnaajuartarmat. Tassa taanna ilisimatitsissutitut nalunaarutigilaarparput. Og vi kan lige meddele til vores Dikuja-medlemmer, at hvis der er nogle meddelelser angående Dikuja, så er der altid en meddelelse i vores infokanal, som kan ses. Og derved kan man læse, hvis der er et eller andet, en vigtig eller andre meddelelser fra Sisimiut TV. Taavalu ilanngutassiassatsinnut Arctic Circle Race 2004 marsip 26-ani 28-anut ingerlanneqassamaarpoq. Piareersaatillu maanna ingerlanneqaleruttorput. Tassani siulittaasoq Lars Skifte oqaloqatigaarput. Arctic Circle Race 2004 marsip 26-aniit 28-anut ingerlanneqalerpat unammersuartitsinerup illersorsinnaasumik ingerlanneqarnissaa pissutigalugu peqataasussat 130-nissaat aalajangiunneqarsimavoq. Siorna peqataasut aamma taama amerlassuseqarput. Ukioq manna ikinnerulaassapput nalunaarsimasut maannamut. Tassa 115-it. Taava taakku saniatigut piffissami qanittumi nunat allaminngaanniit pingasut nalunaarput, tassa 118-iniippugut massakkorpiaq ullumikkut. Kisianni Sisimiormiunut ammatikkallarparput suli. Siorna Qerrortusup Majoriaata Qaava tammaarsimaarfigineqarpoq. Ukioq mannalu inissisimaffigineqaqqissasoq aalajangiunneqarsimalerpoq. Siornamut sanilliullugu ukioq manna aputigissaarneruvoq, taamaammallu arpaffigineqartussap aqqutissaa allanngortiallanneqartussaavoq. Kisianni Kangerluarsuaq tulleq sikunnginnera pissutigalugu taava tammaarsimaffipput siornatulli Qerrortusoormiut Majoriaata Qaavani inissinneqassasoq. Taavalu illineqarnissai siornamit allaanerutillugit, tassami siornani aputeqarnerugatta, eqikkaqqasorujorujussuarmik siorna laapeqarnikuugatta, allanngortinnerulaarlugu laapeqartinniartussaassaaq. Tassa ukioq manna aputigissaarnerulaarpa? Suu, ukioq manna aputigissaarnerulaarpoq. Siorna aput ajornartorsiutigigatsigu aammalu nalinginnaasumik laapierisarput Kangerluarsuup tulliata qinnguani tammaarsimaffitsinni laapeqaraangatta naammaginartumik laapeqaraluarpoq, kisianni tassa Kangerluarsuup tulliup kangerluatigut anigorsinnaannginnatsigu taavalu nunataatigoorniarut sanipittariaq taanna angallannikkut aporfiusussaagami taavalu illersornanngitsumik aaqqissuineq ingerlassaagami angallassinerlu taavalu allat inuit nalinginnaasumik angallattut ilummut silammullu ingerlaartussat ujakkaartut, qamuteralaat oqimaatsunik assartuinerup qamussuarnik aqqut ataasinnguaq atortussaagamik taamaalillutik illersornannginnami. Pisarnertut ukioq manna aamma nunani allamiut peqataajartorlutik tikerassapput. Taakkulu ilagissavaat nunarsuarmi pissartaq norgemioq Bjørn Dæhlie. Norgemioq Bjørn Dæhlie. Taanna ilaquttai nassarlugit maanga peqataajartortussaavoq. Aamma taassuma kammassua olympiaqarmi kingullermik Bjørn Dæhlie ajugaasaqattaarnermi nalaani ajugaareerluni utaqqisimavaa kingullerpaajusoq apuuttussaq, tassa Afrikamioq Philip Botimik atilik Keniaminngaanneersoq. Taakku maani Kalaallit Nunaanni Sisimiuni imminnut naapeqqittussanngorput. Tassa tusagassiortut malinnaaffigingaatsiarnikuugamik nuannaralugu Bjørn Dæhliep anersaava ajugaanikuulluni aamma timersortartoqatini ataqqillugu kingullerpaaq apuuttussaq, aallartarfimmi tikittarfimmilu utaqqisimammat. Tassa taamaalilluta aamma Tamakkuninnga immaqa aliikkutaqalaarnissarput naatsorsuutigisinnaavarput. Suu, tassa taakku taasama saniatigut immaqa taaqqalaarakku taanna Philip Boritsip kammagingaaramiuk, nukappiaratitaarami atsiunnikuuaa ateqartoq Daily Boyd. Tassa taamatut kammassuani atsiussimavaa. Taava nunatsinninngaanneersuninngaanniit eqqaassagutsigu Uiloq Slettemark, Øystein Slettemark, aamma taakku peqataajussaapput kingumut. Uiloq unammillerteqassaaq Amerikkarmiumik, Amerikkarmiunit ujakkaartartut piginnaaneqarnerpaaq arnaq, taanna eqqaassaatigaluni ujakkaartartoq. Rachel Steer, unammillersussaavoq Uiloq. Arctic Circle Race ingerlanneqarnerani aqutsisussat ikiortissallu naammattut pissarsiarineqarsimalereerput, ukioq mannalu aningaasartuutissat sippornaveersaarneqartussaassapput. Siorna aaqqissuinerput immikkut ittumik aningaasartuutiginikuugatsigu, aputsilunnera pillugu tammaarsimaffiullu nuuttariaqarnera pillugu aningaasartuutigut annerusimagami. Tassanilu ukioq kingulleq aningaasatigut inissisimaneq 250.000-inik ajunaarutigigatsigu. Taamaattumik ukioq manna aaqqissuiniartariaqarpugut akikinnerpaaq ujartorlugu. Tassa ilaatigullu aamma ilaavoq ikiorteqarnikkut neriulluta upalungaarsimaniarnikkut eqqunngikkaluarlugu ikiortitigut aamma ikilisaasariaqarpugut, allatigullu aningaasartuutissatigut. Arctic Circle Race 2004 ingerlanneqarnissaa pillugu taamatut ilanngutassiatta kingulliullugit tusarnaarpagut qallunaat nipilersoqatigiit TV2 siorna Arctic Circle Race tammaarsimaarfiani Qerrortussap Majoriaata qaavani tupersuarmi tusarnaartitserujoortut. Tassanilu aamma nunaqqatitta ilaat, utoqqaat ilaat Dorthinnguaq Henriksen aamma nuillatsiartoq takuarput. Meeqqat peqqissusaat paasisaqarfiginerujumallugu første klassimiit femte klassimut atuartunik misissuinerit ingerlanneqaqqammerput. Nakorsarlu oqarpoq misissuineq pingaaruteqartoq. Ilanngutassiaq una siusinnerusukkut sapaatip akunnerata uuma ingerlanerani Qanoruukkut takoreernikuuarput. Meeqqat første klassimiit femte klassimut atuartut peqataasoralugit peqqissutsimik misissuineq ulluni makkunani Sisimiuni atuarfinni ingerlanneqarpoq. Meeqqat misissorneqartut angissusaat oqimaassusaallu uuttortarneqarput, siutaat taakkulu tusaasaat misissorneqarlutik. Uaasa qanoq innerat uuttortarneqarlutik qisiminermik nuammillu peersivigineqarput kiisalu aaversillutik. Meeqqat maannakkut misissorneqartut siusinnerusukkut mikinerugallarmata 1996-imiit 1998-imut misissuiffigineqareersimapput, maannakkullu misissoqqinneqarnerisigut ineriartornerminni peqqissusaat qanoq innersoq paasiniarneqartussaavoq. Misissuinermi Statens Serum Institut aamma Sisimiuni peqqissaavik suleqatigiipput. Det, man fandt ud af dengang, det var, at der er utrolig mange luftvejsinfektioner hos børn i Grønland. Faktisk er der en højere forekomst af den slags infektioner her end i både I- og U-lande. Nakorsaq Tyra Krause oqarpoq kalaallit meerartaat nunat allamiut meerartaannut aammalu nunat ineriartorfiusut meerartaannut sanilliullutik puammikkut nappaateqakulanerusartut. Taamaattoqarneranullu pissutaasinnaanerarpaa nunatsinni angerlarsimaffiit nalinginnaasumik pujortarfiusarmata ilanngullugulu peqqutaaqataasinnaanerarpaa meeqqat paaqqinnittarfinni ataatsimoorfiusuni katersuussimasarmata taamaalillutillu nappaalanissaminnut qaninnerusarlutik. Det, vi gør i dag, det er, at vi genundersøger alle de børn, der var med i den undersøgelse, for at se, hvad det at have haft alle de her infektioner som børn, hvad det betyder både for deres vækst i dag og også for deres sygelighed i dag. Tyra Krause oqarpoq maannakkut misissueqqinnermi paasiniarneqartoq meeqqat nappaalalersorneranni siusinnerusukkut paasineqartut ullumikkut qanoq sunniuteqartarnersut. Taamaalilluni nappaatinik pitsaaliuinissamut ilisimasat annertusarneqartussaammata. Maannakkut misissukkat siusinnerusukkullu misissukkat ukiut marluk qaangiuppata sanilliunneqarsinnaalissapput. Imaassinnaalluarpoq ukiut tallimat imaluunniit ukiut qulit qaangiuppata imaluunniit meeqqat taakkorpiaat inersimasunngoppata misissoqqinneqartut taamaalilluni napparsimalersarnermut pissutaasartut erseqqinnerusumik paasineqarsinnaalissagaluarmata. Det er utrolig vigtigt, at vi undersøger de her børn. Det er også derfor, vi håber, der er så mange som muligt af dem, som vil være med igen, fordi det er et meget værdifuldt materiale, fordi vi har fulgt dem så tæt, da de var helt små. Tyra Krause oqarpoq misissuinermi meeqqat amerlasuut peqataanissaat pingaaruteqarluinnartuusoq paasissutissat pingaaruteqarluinnartut pissarsiarineqartussaammata. Siusinnerusukkut misissuisoqarmat meeqqat 760 ukiuni arlariinni misissugarineqarlutillu malittarineqarput, taakkunanngalu 75 procent tikillugu maannakkut peqataaqqillutik. Tyra Krauselu oqarpoq misissuineq angajoqqaani tapersersorluarneqarsimasoq. Royal Greenlandimi sulisut inuttut ineriartorneq pillugu pikkorissarneqarsimasut oqarput ulluinnarni suleqatigiinneq nuannernerulersimasoq. Ilanngutassiaq una aamma takutassarput siusinnerusukkut aamma Qanoruukkut sapaatip akunnerata uuma ingerlanerani takutereerparput. Sisimiuni Royal Greenlandip suliffissua decembarimiit ulloq manna tikillugu iluarsaanneqarpoq. Suliarineqarneranilu sulisut angerlarsimatiinnarumanagit pikkorissarnernik assigiinngitsunik sammisaqartinneqarput, pikkorissaatillu naammassineqaqqammersut ilagaat inuttut ineriartorneq. Eqqartueqatigiinnitsinni isumaqatigiippugut inuttut ineriartornermi nammineq inuttut naleqassuseq qanoq inissisimanersoq aammalu qanoq ililluni pitsaanerusunik eqqarsariaaseqarsinnaaneq aammalu nammineq inuttut inissisimaffigisat massakkut eqqarsaatigeqqinnissaat taanna pingaartipparput. Sulisut pikkorissarfigisaasa ilagaat suliffeqarfissuarmi sulisut akornanni susassaqaqatigiinnerat. Siusinnerusukkut ulluinnarni nalinginnaasimavoq sulisut akunnerminni ullup ilarujussua oqaloqatigiippiassanatik suleqatigiittarlutik. Soorlu suleqatigiimmakkulu indhandlingermiut, raajalerissut, laboratoriamiut, kantinermiut tamakku tamatta immitsinnut oqaloqatiginngisaannarsimavugut, taamaammat paasilersimavarput ilumut immitsinnut oqaloqatigiittarnissaq pisariaqarsimagaluartoq. Ulluinnarni suleqatigiittaratta imatut ilassigutta tassa sinnera tamarmi sussa. Taava massakkut kiinagut taama nuannaarlutik oqaloqatigiissinnaalerlutalu suleqatigiit akornatsinni. Sulisut siornatigut eqqarsaatigisimanngikkaluarlugu maanna paasisimanerarpaat suliffissuarmi susassaqaqatigiilluni suleqatigiittarnissaq qanoq pingaaruteqartigisoq pikkorissarnikkummi sunniutai takuneqarsinnaalersimapput. Misigivunga aallartillunga oqitsuararsuullunga ila inuttut. Qaffakaatitassat ilaatigut qaffakaateriarakkit piumassuseqarnerulerpunga sulinissami. Suleqatigiissagutta ila ataqqeqatigiilluta taanna pingaartorujussuuvoq immitsinnut sammilaartarnissaq. Suliffiup avataatigut sulisut akunnerminni sammisassaqarnikkut imminnut periarfissaqartinnerulerumallutik eqqartugaasa ilagisimavaat peqatigiiffinnut assingusunik sammisassaqartarnissaq assersuutigalugu suliffissuup erinarsoqatigiivinik pilersitsisinnaaneq. Suliffissuaq ulapaarfiujuartoq sulisuisa tamakku piffissaqarfigissanerpaat. Tassami periarfissat tamakku atorluartariaqarpagut sulinerput qiimasuussapput. Oqarsinnaavunga piffissaqarluta ila freerfipput annikittaraluartoq. Aamma isumaqarpunga suliffeqarfiup politikerisariaqaa ila taamatut periarfissiissalluni, periarfissiisinnaaneq. Sulisut misigisimanerarput inuttut ineriartorneq pillugu pikkorissarnertik sunniuteqarluarsimasoq, pikkorissaasullu taamatut aamma misigisimanerarput. Isumarput uniungaatsianngilluinnaqqissaarlugu misigisimavugut tassami eqqortorujussuartut misigisimavarput. Tassalu takutissinnaasagut taakkuupput aamma takutassaqalaarumaarpugut meeqqanik anaalerivissiortunik. Taavalu dekoderilinnut nalunaarutigeqqilaaginnassavarput. Dekoderinut tunngasunik arlaannik paasissutissanik nalunaaruteqaraangatta taanna nalunaarut infokanalitsinni saqqummiunneqartuaannarmat. Taamaammat dekoderinut tunngasunik apeqquteqannginnermi infokanali nuisilaaginnarlugu tassunga tunngasunik paasiniaasoqarsinnaavoq. Og så kan vi lige meddele igen til dekodermedlemmerne, at man kan finde oplysninger om dekoderne eller om kanalerne, hvis der er noget, et eller andet, som vi fra Sisimiut TV har meddelelser om, så kan man altid læse det i infokanalen. Aallakaatitsinerput naasinnaanngorparput, una aallakaatitaq aqagu tallimanut qiteqquppat takuteqqissavarput. Naggataarutigilerpagut meeraaqqerivimmi Nukami ullaap tungaani meeqqat anaalerivissiortut, suleqatitta Hans Ole Stockip assiliisai katitigaalu taakkua naggataarutigalutigit. Tallimanngornermi unnussiorluarisi, sapaatip akunneralu naanersiorluarisiuk. Taseqqanilu.